Wi e bari wan switi odi tide na munde, na munde fu 29 april na yari 2019. Na nationale zender wi de dya baka ini nen fu na zender disi fu pristeri yu na nyunsu fu na dei tapu na munde mofoneti disi. Misi Jennifer Geerlings-Simons, amra basi fu bigi oso fu kondre, piki dati na a regering nownow de, de na a pisi fu taki èn gi piki tapu aksi fu den memre fu bigi oso fu kondre na ini na tori fu na begrotingsbehandeling. Un sabi dati tu wiki, dri wiki psa, tu wiki, dri wiki psa, dan regering nanga parlement ben kruderi fu na begroting fu na yari disi. Èn dati na a ben doro na a pisi pe regering ben mus gi piki tapu aksi san den memre fu parlement ben aksi. Èn na amra basi fu bigi oso fu kondre taki dati a e luku na momenti pe regering de so fara fu gi piki tapu den aksi disi. Na p'pa fu kondre, president Desi Bouterse, na esde na president teki na du fu tu verbrandingsoven ini Kobroiki na Kalebaskreek na ini na district Saramacca. Na fosi wan dati na a misi fu na president ben teki en ini Kobroiki wan mun psa, èn dati ben feni presi na ini na district Nickerie na Wageningen. Nanga na verbrandingsoven san regering e poti tapu diferenti pari presi, dan den wani sorgu dati wan bijdrage lever fu hori na milieu fu mi nanga yu krin. Omdat na trowe fu doti, oso doti, tapu wan fasi fa no de frantwortu, dati e doti den omgeving pe wi e tan, na milieu pe wi e tan, èn na baka pisi fu en, na dati siki e broko, èn dati un no wani. Un sabi dati na president taki en wantu leisi, dati na pisi milieu na wan fu den prenspari futu san ben de na ini na refo denki san bigin wantu yari psa. Èn na verbrandingsoven disi mus sorgu dati tapu wan milieu fasi, wan frantwortu fasi, den bron oso doti. Na verbrandingsoven disi dan den abra en go poti tapu frantwortu fu na districtscommissaris Masra Sarwan Kumar Ramai fu na district disi. Èn gi en a ben de wan switi momenti, wan prisiri sani, dati en district kisi na di fu tu, èn dati den abi en nownow de na ini a pisi kontren dati fu du na fu bron oso doti tapu wan frantwortu fasi. Minister fu Gusuntafersi Masra Antoine Elias, dan en fosi a ben tron minister, a ben de na hariman fu na project disi. Èn a tyari kon dati na project disi na vanaf na bigin, na project disi ben abi wan ati gi na a p'pa fu kondre, na president sobun. Fu dati ede meki yu si na president hori en na en wortu, èn den de van plan fu poti wantu fu den verbrandingsoven disi na ini wan lo prenspari pisi fu na kondre. Na president taki tu dati na verbrandingsoven disi a abi bun furu wini gi na presi of den presi pe den o poti en. Èn na problema nanga oso doti soleki fa mi taki, dati a mus yepi un los op. Èn a mus yepi un owktu of a mus tyari un go na a presi fu go tapu wan frantwortu fasi nanga na milieu. Wandelmars, un sabi dati ini den dei san psa na wi baka te go miti satra di psa de, wandelmars ben de ini wi kondre soleki fa un sabi en, maar a nen na Avondvierdaagse, pe furu sma teki prati na a ala yari activiteit disi. Na yari disi dan na di 15, a feifi yari di na wandelmars e hori kba na ini Sranan. Èn tapu a laatste dei fu na wandelmars disi yu abi den bigiman fu politiek partij di teki prati. Zelfs na president fu kondre, Masra Desi Bouterse, teki prati. Yu ben abi owktu Masra Melvin Bouva di wisi ondro amra basi fu bigi oso fu kondre, Masra Gregory Rusland fu NPS, ma un owktu un si bijvoorbeeld BEP-voorzitter nanga bigiman nanga uman fu ABOP di teki prati na a wandelmars disi. Na ini na junior klasse leki winiman moto dape tapu na derde plaats yu abi Beauty Little Models. Èn tapu na tweede nanga derde plaats yu abi Libitrobi èn Siricho Kids. Èn ini den bijzondere prijs na den junioren, den brada fu Bikers, RBT nanga MSD, terwijl na grupu Strong People kisi na motivatieprijs. Èn na ini na senioren klasse na kulturu grupu Tuberoos na di fu 6 yari baka makandra den sabi fa fu teki na fosi prijs disi. Ook tu wan People Choice Award go na den man disi. Terwijl na bedrijvenklasse leki wini man of wini uman Slans ati-oso kmoto dape. Ini na algemene klasse dan na prijs dati go na Banel Fitness Fund. Èn ook tu na laatste grupu kisi wan People Choice Award. Ini bedrijvenklasse yu ben abi ook tu Parbo Brass Band nanga Sranan Brouwerij. Den ook tu kon in aanmerking fu wan People Choice Award. Èn den grupu disi ben de na moro muzikale grupu tijdens na wandelmars di psa. Masra Marcelino Nerkus, bigiman fu wan orga fu den skoro misi nanga skoroman, dan a taki en ati breiti dati en orga makandra nanga tra onderwijsvakbond, soleki fa wi e kari den, ben kisi a okasi fu teki prati na wan ben ede di kmoto fu na minister fu skoro afersi, pe dri dei makamakandra den sidon kenki prakseri fu na skoro afersi fu wi na ini Sranan. Na ini den dri dei disi dan tori taki, tori kon tapu talmenti, sani taki, rai gi fu sorgu dati na onderwijssistema fu unu wi tyari en go makandra tapu wan tra niveau. Masra Nerkus taki dati na fositron fu san a kan denki go na baka dati na onderwijs of na skoro veld kon so na makandra, makandra nanga na vakbeweging ini na skoro afersi fu taki tapu den pisi tori disi èn luku fa sani o wroko go moro fara. Den rai nanga sani san kon tapu talmenti, san de prenspari now na fu luku fa wi o wroko go miti den sani disi sodati wi kan tyari en kon tapu na momenti fu si en na ini na skoro afersi fu wi. Wi e bari wan switi odi baka tide èn winsi ala sma wan switi neti moro fara. Te tamara baka nanga yu nyunsu. Un tan bun.